WhatsApp, kembali lagi di channel Dimas Arta. Saya di sini akan membuat tutorial bagaimana cara mengganti suara laki-laki menjadi perempuan. Oke, sebelum itu kita akan menggunakan aplikasi KineMaster. Kalau belum punya, download dulu di bawah channel ini, di bawah di video ini atau di channel ini. Itu ada deskripsinya, download KineMaster Mood ya. Kalau tidak mood ya tidak apa-apa, yang penting pro yang bayar itu. Kalau ingin gratis di Google aja atau di script ini sudah disediakan yang mood. Oke, langsung saja kita mulai ya. Mulai tutorialnya. Oke. Sudah lama ya tidak membuat tutorial, sudah berapa bulan. Oke, langsung kita saja buka aplikasi dulu KineMaster Pro. Oke, tampilnya kayak gini ya, kayak sudah di mood. Oke, kita media dulu. Kalau tidak tahu yang ini, kita cari foto apa yang ya? Foto ini saja apa gimana? Jangan ini apa? Oke. Panjangnya sampai 4 menit atau terserah kalian ya, pakai yang pasnya lagunya. Kita 7 menit. Oke, kebanyakan hasilnya gak apa-apa. Oke, lalu ketik audio, kita cari lagu yang kita ingin edit. Tapi aku akan mencari Das Suci ya, Das Suci ya, karena Das Suci belum ada versi perempuannya. Kita akan versikan perempuan. Sebelum kita berubah, kita akan tes dulu lagunya benar atau tidak. Oke, ternyata benar ya, suaranya masih laki-laki, dengerin ya. Oke, seperti laki-laki ya. Oke, kita akan ganti. Salah, maaf. Klik video ini berwarna hijau. Klik, lalu kita cari ini kamera suara ya. Klik, lalu ini off now. Ini 70. Terserah kalian. Aku 70 ya. Sulit sekali ya. Baik sekolah. 70 44. Oke. Kedua, oke, kita tes dulu ya. Apa sudah berubah atau belum? Kalau belum masih sedikit ya. Ini 71 saja. Iya. Oke, tes dulu.
sudah, akhirnya sudah ya. Jangan, kalau suka video ini jangan lupa subscribe, komen, dan hashtag. Sebelum itu kalian harus tahu ya bagaimana lagunya atau apa ya yang ingin diubah. Itu tidak semua sama, itu akan berbeda ukurannya atau suaranya pun akan berbeda. Oke, terima kasih sudah melihat video. Oke ya, sudah ya, kita yang satu. Oke, terima kasih sudah menonton video ini.